Arni phai 18 arni Karbi Anglong Women Justice Forum asong pen CUET aputhak ardi en peme nangji pu akemang pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi arideng pinpur alo pi pajirdam. Pinpur alo along kejongpon ke kadokave CUET asatlang ketokdunde alo kecharli amumar atum aphan anta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo-an a-college along admission avarsai piponvek nangji. Lapen kevangjilang arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along tame CUET exam center padoponvek nangji. Lapen lo kecharli a-osomar atum CUET asatlang aputhak aphrang pen kachesik koi thekji aphan Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kedo HS lapen college atum anta CUET aputhak thanbang atum pen pachini nangji pu haihui alam pinpur alo along jongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi arideng pinpur alo jongdunlo. News report, Karbi Anglong Live.